bilo prijatno, ona je ušla, njegova žena, na početku mi je sve smetalo, to je očigledno, zato što nisam znala kakav je odnos, ja nisam mogla da znam da će onda promeni osjećanja prema meni kada ona uđe, ja nisam to mogla da znam, ja nisam mogla da znam da li ona još uvijek njega voli ili on voli nju, ja to nisam ništa mogla da znam, jer je ovde, ovde, neće ti dirati slobu, da, nisam znala da ima dečka, nisam ništa znala, ovde smo se, mi smo se ovde zaljubili, moglo je da bude da smo se samo ovde zaljubili, da